Yho, mamelani kaloku, nina beningekho izolo. Ngeke, Into enzeka, sondelani, sondelani ndinixelele. Sifuna ukuyiva kakuhle. Mamelani kaloku, niyakhumbula lo mjita kuthiwa nguba? Ubheki, Hey, ubheki tsho. Ewe. Nguwe kodwa lo mhlobo. Tsho mntenzeni mna. Mamela ndichaze. Uyafika apha ekhaya, ndenza iwashini. Uzondicenga uba mandiqome ubhizi. Ngelo xesha ndandithe ndifuna indoda. Emva koko ndithi mandike ndihambe ke mnganam, ndiye phi ndiyokha amanzi. Andikhaphe. Sibabone, uhleli neetshomi zakhe phakathi uzibona. Bayafika kaloku ma sejikile lo ebethunyelwe ndinawisola kodwa bangani bam uba ebeyazi uba ndiyobanjwa phaa emlanjeni. Ebejika ebeyazi uba ndiyobanjwa. Tshomi, matshomi ndithethe ndigqibe. Bafika ke abafana. Bathethe nam into endingayivayo. Ndithe xa ndiqala uba ndizothwala ibhakede, wandibamba izinqa. Lo ekundibambe kwakhe izinqa, andibamba konke, kuthiwa mncamise. Ayitsho msuxoka. Ndiye ndalila tshomi, ndagoduka namanzi. Ndayahamba. Ndimfowunele ndamxelela uba uyishubisile into ebeyiqalile. Ndacela ikhazini yam ke tshomi, ucela. Wababetha. Yazile tshomi. Andiwafuni mna. Njengoba nditshilo umxhosa endidayisile kolo masibasandeni. Kaloku nam bendingazi noyizokuthi. Why mama kwantu andihlezi ntlanu ndifake ibhadi? Kaloku wena Asakwazi bula igwala lokhu wena noma ubona intombi vele ufuna ukubaleka senze bathi kubambe. uhlezi daliwa, daliwa. Zintoni ezazishaya phezulu. Awona amajita mfethu asikhombana. Eyi nam ndeyinje ndiyazi uba ithini ke leyo. Eyi andazi nxa uba into begqitha nje apha ecakwethu sebeyasikhomba. Sibayeke kanje hayi. Abasikhombele nto yaphezulu. Eyi hayi ndicinga kanjalo razo. Hayi kodwa sesibayeke kanje xa sintweni bazosondela. Episode namhla. Mshana amacinga ke sibanjwe inkunzi la kule ndawo. Yungeke boy lapha andazi kaloku mna noba kuloo score ngeke bandenze kwanto usikora uyoyikiwa kule ndawo ngeke baqale tu. Bayamoyika usikora kaloku bayamazi naye. Ya ayongathi uyazama uxabana nam usikora Khona ke awayakho. Bana ntwana ubheki. Hey. Hayi Leta siyitshaya mina mina. Nagcwala kanje. Ntoni? Ndiyeke, ndiyeke. Hayi tshomi. Ah, khawuhambe tshomi, khawundiyeke ndimise. Ndiyeke ndimise. Right. Njani bhuti? Yazi mfethu bendifuna uthetha nawe qha ngexesha lakho. Hayibo, ubungathetha besine siyigqibe nobhuti apha le nto. Mfethu ngesikwazi ukugqiba. Oh, okay ke bhuti, shuthi uyothini, uzondifowunela noba uzothumela? Nxa mfethu ifowuni yam ifile ngoku mhlawumbe singabeka isikhathi ngoba sodibana. Futhi yho, ngoba ndizoba bhizi phaa ekhaya okanye ixesha ndiqinibekelwe ndim noba Ya ngabeka isikhathi. okanye yho ngaboo-3 ke bhuti. Ungandibhanxi xa ndikuxelela. Ungandibhanxi. Okay ke. Njani? Ndiyaphila mna. I'm right now man. Hey, inqabelele into nayo man. Ingxaki ndisoloko ndibhizi ekhaya. Ah, njengoba usoloko busy ke ixesha mna cima ndizofuna namhlanje uba ndihlale nawe. Hayi kaloku kunyanzelekile uba ndizenzele nezasekhaya izinto ndingaphili. Hayi kaloku akusuthi xa ndidlula nawe awuzukwenza into zakokwenu. Nam kaloku fanele sifumane esam isikhathi. Ah, wenza kanjani? Ndizoqinisekisa ukuba ndiyasifumana isikhathi ndizokuqala. Hayi, akho nto irongo. Nam ke ndizawufuna amajita laa nto. Okay. Kwanyenzela mayihlukane. Izabonana phaa bo-night. Okay. Hambe kahle. Ntoni ngoni yandibasa? Okay, enye into sendicela into. Yabona mfana bendimisa. Ngowam. Tshomi kaloku wena uthe ufuna madoda. Hayi guys, aningendawo. Andisamthemba mna kaloku. Tshomi Simthengisa. Uthamekile namba. Hayi kwangoku jamani. Vumelani kaloku. Umzala kaloku yabona kaloku umntwana. Bathi bacelana naye sisi. Yho, saphela hayi sana sotshazi kamna. ungavumi tshomi ungavumi tshomi ungavumi Ningenaphi guys? Siyasozi tshomi yethu le. Ungawusijikele kabuhlungu wena. Uxoxa ugqithitha pha uphuma pha kuthi. Kodwa Tshomi nimhlela mjika. Oh, uncobuhle uncobuhle wena. Animpheni i-chance kaloku. Hayi soze. Wayithenga kakhulu madoda soze sivume. Hayi kaloku lifikile ixesha. Hayi soze hayi. Iyakuzala. Imakahamba sike Makahamba singena kwandawo thina asizubawangani. Simyeki. Khona nomzala phakathi. Lo, sebendishiyile nabangani bam hayi mandihamba ndigoduke bu-athomba. Njani? Siyaphila unjani? Kade. Yazi into bafethu bendisaphuthuma ile ntikana ngapha. Umntu nje khona. Phela kaloku bizwe ngumntu hayi. So Sisi igama lam ndinguCebo, Cebo waselapha. Igama lam nguThandeka. Thandile. Uyafika usisi apha endaweni. Bendicela inamba yakho. Ayibo Cebo inepateni. Ntoni? Inepateni fowuni yakho. Pateni. Yabona apha ntwana mathanda udlala ngefowuni yam mna ndineento zepateni ndizi-understande mna yabo because ndicela ubhulukhe ezilapha ndifake yakho yabo. Eyi umhle mani nawe. Ndiyabonga Tshomi. Eyi nawe unezinto zakho mos ngefowuni yakho. Umfonele ke nawe. Trip yam hlezi iconsa nco ngathi ngiseJordan kanti nje FK ke le masungibuka ngibhekele ngoba uthando lakho kumina luyingelosi iphelele. Ngesengiqaphele.